Di sini kan kalau di sini kayaknya nggak ada yang berhenti. Ya. Berhenti nih. Nah kemarin yang jantung, ya bagaimana Ustadz ya yang jantung tuh ya di sini kan. Nah ini nggak terlalu ya. Ya jelas ya insyaallah ya. Apa tadi yang gangguan virus bakteri lambung dan paru-paru, lebih fokus di situ. Tapi di general treatment dulu, dibuat semuanya itu aktif ya, hingga dia lebih nyaman dan melawan virus bakterinya lebih cepat insyaallah. Dengan general treatment lalu fokus lambung paru-paru. Nyaman ya Ustadz ya? Nyaman? Sumbatan kepala dari sini juga. Nah, ke kepala diberi